Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Мӕй дӕргъы скъуыддзаг ӕрцӕуы фӕндзай фарстӕй фылдӕр хицӕн цардуагон фарстыты фӕдыл та радон хатт президент Бибылты Анатолиймӕ бахатыдысты не мбӕстӕгтӕ нӕ республикӕйы алы къуымтӕй. Алкӕй проблемӕмӕ дӕр бӕстӕйы сӕргълӕууӕг аздӕхта лӕмбынӕг хъусдард ӕмӕ ныфс бавӕрдта, фадатмӕ гӕсгӕ ӕппӕт фарстытӕ дӕр скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзысты ӕввахс рӕстӕджы. Тема дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатоли радон хатт йӕхимӕ райста нӕ республикӕйы цӕрджыты. Уыдон президентмӕ бахатыдысты алыхуызон цардуагон фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй. Уаниты Зауыр ныр бирӕ азты рады лӕууы цӕрӕнуат райсынмӕ ӕмӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕд номхыгъды фыццаг у, уӕддӕр азтӕ цӕуынц. Сырӕзтысты ног микрорайонтӕ, уӕрст ӕрцыдысты бирӕ фатертӕ, фӕлӕ уый нырма дӕр цӕры зӕронд ныккӕлынӕввонг хӕдзары. Президент Уаниты Зауырӕн ныфс бавӕрдта йӕ фарстмӕ йын лӕмбынӕг ӕркӕсдзысты, уымӕй. В общем, я услышал. Я думаю, что результаты будут в ближайшее время. Бибылты Анатолимӕ арӕх бахатынц, тыхст уавӕры чи бахауд, ахӕм бинонтӕ. Абон уымӕ ӕрбацыд нӕ горӕты цӕрӕг Кокойты Людмилӕ. Уымӕн ис 13-аздзыд церебралон параличӕй рынчын сывӕллон ӕмӕ йын хъӕуы сӕрмагонд коляскӕ балхӕнын, фӕлӕ бинонтӕм уый фаг ӕхца нӕй. Бибылты Анатоли ӕмбӕлон службӕтӕм бахӕс кодта, цӕмӕй рынчын сывӕллонӕн ӕввахс рӕстӕджы самал кӕной коляскӕ. Пусть выедут, определят, какую коляску закажут и как придет, что привезли. Хорошо? Все. Адӕм ныфсимӕ цыдысты президентмӕ, уый сыл кӕлдӕр ӕмбӕлдис хорз ӕмӕ сын сӕ фарстытӕм хъуыста лӕмбынӕг. Нагутнийы хосгӕнӕндон Ныфс-ы директор Чилӕхсаты Владимир радзырдта сӕ проблемӕтыл. Ардӕм адӕм цӕуынц ӕхсызгонӕй, фӕлӕ дзы кусынӕн ӕмӕ улӕфынӕн нӕй ӕмбӕлон уавӕртӕ. Нӕй сӕм рӕстмӕ фӕндаг, электроэнерги, лӕмӕгъ у бастдзинады сигнал дӕр. А дорога, Гаврилович Кузнецов, там всего-навсего 7 километров от села, и там всего надо от, отгравировать всего-навсего 2, 2 километра. Без света 4 километра, по-моему. И все, да, проблема та просто да. Адӕмы тыххӕй, адӕмы тынг довольны, тынг тыхсынц. Бибылты Анатолий загъта, зӕгъгӕ, иннӕ сезонмӕ ацы проблемӕтӕ иуылдӕр скъуыддзаг ӕрцӕудзысты ӕмӕ ардӕм хос кӕнынмӕ чи ӕрбацӕуы, уыдонӕн уыдзӕнис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. По связи, по электричеству там никаких проблем, я думаю, что не будет. Да, ничего. По дороге, дороге, ну, дорога тоже не будет проблемы, я думаю, что. 2 километра поручение сделайте энергоресурсы, чтобы в апреле, в мае сделали свет. Бирӕ фарстатӕ ӕвзары не мбӕстӕгтӕй арӕнгӕрон зонӕмӕ ӕввахс чи цӕры, уыдонмӕ. Абон ацы фарсты фӕдыл президентмӕ ӕрцыдысты Цхинвалы районы Зардиаты хъӕуы цӕрджытӕ. 12 азы июня мая, вот когда наши пограничники начали обозначать границу, получилось, что вот несколько домов с осетинскими жителями, с граждан, у всех гражданства Южной Осетии оказались на той стороне. И тогда договорились так, что для них пункт пересечения сделали, и они по графику сейчас 6 дней в неделю пересекают границу. Вот. Фӕлӕ опасения сейчас, да, если им надо что-то перевозить, они нас информируют, мы согласуем с пограничником и перевозят. Вот Людмила Графовна обычно заранее информирует. Вот. Но вот сейчас значит, проблема состоит еще в том, что вот Павел Техов, у него дом, значит, на линии границы. Вход в дом с нашей стороны, а, собственно, дом и огород на грузинской стороне. И таких домов там несколько. И недавно наши пограничные службы хотели там, в общем, тоже провести еще работы, ну, население как-то выразило недовольство и так не устраивает. Бибылты Анатолий районы сӕргълӕууӕг Плиты Аланӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ацы бинонтӕн нӕхи территорийыл дихгонд ӕрцӕуой зӕххы фадгуытӕ ӕмӕ сын уым саразой хӕдзӕрттӕ. Выделите им земельный участок. Своим постановлением, с выездом на место, определить, где какой дом должен стоять, где какие границы этих домов должны быть. Определите. И тогда мы решим вопрос, и они дальше, ваши вопросы, ну и дальше пойдут самое, обустроивать границу. Бирӕ адӕм ӕрцыд абон бӕстӕйы сӕргълӕууӕгмӕ республикӕйы районтӕй, уыдоны хсӕн Дменисы хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Уыдон президентмӕ бахатыдысты клуб ӕмӕ хъӕуы администрацийы бӕстыхӕйттӕ сцалцӕг кӕныны тыххӕй. Надо будет тогда подумать, чтобы мы в бюджет следующего года какую-то сумму внесли для них на строительство. Бибылты Анатолий не мбӕстӕгты йӕхимӕ райсы мӕй дыууӕ хатты ӕмӕ уыцы рӕстӕджы байхъусӕм аскъуыддзаг кӕны фӕндзай адӕймаджы фарсты бӕрц. Козаты Дзерассӕ Харебаты Арнольд информацион рауагъд абон. Хӕдбар Алайнаг растхадон епархи Паддзахад Аланийы дины ног уставмӕ гӕсгӕ уыдзӕнис хицӕн. Уый тыххӕй знон журналисттӕн фехъусын кодтой епископ Амвроси ӕмӕ фыд Яков. Ныхас ма цыд нӕ горӕты арӕзтцӕуӕг аргъуаны, стӕй Ленингоры районмӕ Гуырдзыстонӕй цы сауджынтӕ ӕрбацӕуы службӕтӕ уадзынмӕ, уыдон тыххӕй дӕр. Журналистты ма цы фарстытӕ цымыдис кодта, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ ӕрмӕг. Дины кусджытӕ Мифойнаг Алайнаг епископ Амвросий ӕмӕ фыд Иаков журналисттимӕ сӕ фембӕлды рӕстӕджы фехъусын кодтой, паддзахад Аланийы кӕй уыдзӕн хицӕн, ома хӕдбар Алайнаг растадон епархи. Документтӕ цӕттӕ кой уӕд сӕ бавдисдзысты юстицийы министрадмӕ, цӕмӕй закъонмӕ гӕсгӕ фидар ӕрцӕуа Алайнаг растадон епархи. Ацы хъуыддагыл стыр куыст бакодта Мифойнаг Алайнаг епископ Амвросий. Фыццаджыдӕр уый бахатыд грекъаг синодмӕ ӕмӕ уым сразы сты, цӕмӕй нӕ бӕстӕйы уа хӕдбар аргъуан. Это радостная весть для всех, которые нас любят, друзья наши, и это вообще достижение для, опять-таки, для нашего государства, это опять уже мощный опять шаг вперед, что у нас своя поместная церковь уже она, значит, есть. И не просто так мы сами ее объявили, а мы, значит, обратились через Владыку в Синод. Синод рассмотрел этот вопрос, и он нам вот даровал такой статус автономности, статус самостоятельности. Епископ Амвросий Хуссар Ирыстонмӕ фыццаг хатт ӕрцыд 17 азы размӕ ӕмӕ уӕд базонгӕ нӕ адӕм ӕмӕ дины кусджытимӕ. Цӕвиттон дуджы нӕ аргъуаны архайдтой гуырдзиаг дингӕнджытӕ, службӕтӕ дӕр уагъд цыдысты гуырдзиаг ӕвзагыл, уымӕн ӕмӕ ирон адӕмӕй стӕмтӕ цыдысты ардӕм. Фӕлӕ хӕсты фӕстӕ фылдӕрӕй-фылдӕр адӕм райдыдтой цӕуын Мады Майрӕмы аргъуанмӕ, ӕмӕ уӕд сауджынтӕ бахатыдысты фӕсарӕйнаг уырыссаг аргъуанмӕ, цӕмӕй нӕ сӕ дӕлбазыр бакодтаиккой. Уыдон сразы сты, фӕлӕ чысыл рӕстӕджы фӕстӕ баиу сты Уӕрӕсейы расткадон аргъуанимӕ ӕмӕ мах сӕ дӕлбар нал уыдыстӕм. Владыка пришел сюда, он, мы ездили, мы говорили, мы беседовали. И, в принципе, это был, ну, можно так сказать, революционный шаг. То есть владыка Амвросий взял на себя огромную ответственность. Потому что греческий синод противостоящих, он очень, так скажу, ортодоксальный, очень строгий. И очень строго там соблюдаются все абсолютно правила. Так просто давать епархию или же административную, да, вот и брать себе, это тоже рискованный шаг для них был. Потому что если что-нибудь бы не получилось, а они ведь нас не знают все-таки, да, то есть один раз приехать, это два раза приехать, это еще ни о чем не говорит. И, значит, владыка приезжал, и он посмотрел, и он убедил Синод в Греции, что да, Аланскому государству, независимому тогда Республике Южная Осетия, надо дать, помочь и надо дать административную единицу. И мы уже, говоря с владыкой, беседуя с ними, мы вот именно, чтобы это была епархия. Епархия – это полнота церкви. И уже в 2003 году мы добились того, что уже была учреждена Аланская епархия. Фембӕлды рӕстӕджы ма дзырд цыд Цхинвалы цы аргъуан арӕзтад цӕуы, уый тыххӕй. Ацы хъуыддаг бирӕ фарстатӕ ӕвзӕрын кӕны адӕммӕ. Иутӕ разы сты, аннӕтӕм та раст нӕ кӕсы йӕ арӕзтад Хуссар Ирыстоны территорийыл, уымӕн ӕмӕ уӕрӕсейаг аргъуан ӕнгом баст у гуырдзиаг епархиимӕ. Никакого противостояния у нас с ними не будет. Потому что мы это не можем сделать, потому что мы христиане, и наша вера нам это не позволяет. И если мы знаем прекрасные отношения Южной Осетии и России, мы признаем, что это наш стратегический партнер, мы знаем, что она нам и до войны, и после войны огромную помощь оказала, как военную, так и гуманитарную, и финансовую. Мы знаем тесное общение с Россией, и в этом отношении православная церковь Южной Осетии всегда будет, да, всегда будет поддерживать свое государство. То, что строится православный храм, а не, например, казино, это однозначно хорошо. Журналистты ма цымыдис кодта Ленингоры районмӕ Гуырдзыстонӕй цы сауджынтӕ ӕрбацӕуы службӕтӕ уадзынмӕ, уыдон тыххӕй цы хъуыды кӕны Алайнаг епархи. То, что там находится духовенство грузинское, это опять-таки политический вопрос, политико-церковный вопрос трех государств – Южной Осетии, Грузии и Российской Федерации. Да. Значит, Аланская епархия, они хотели так, чтобы мы, Аланская епархия, вот люди так всегда понимают, что надо противостоять, драться, ссориться, кого-то выгонять. Да и они пытались, вот почему, типа, они ваши конкуренты, и почему вы их не выгоняете? Православные люди никого никогда никуда не выгоняют, да. И если там они нужны люди для местного населения, да, и там служат, и кому-то они нужны, то если они соблюдают закон Южной Осетии, если они любят наш народ, если они признают нашу республику, то, пожалуйста, пусть они там отправляют. Дины кусӕг фыд Иаков ма фехъусын кодта, кӕй сын нӕ фаг кӕны сауджынтӕ, фӕлӕ уӕддӕр фӕнд кӕнынц Дзауы ӕмӕ Ленингоры районты, стӕй Цъунары хъӕуы аргъуаны фылдӕр службӕтӕ уадзын. Никто не хочет своих детей отдавать в духовные училища. Все хотят закончить таможенную академию, значит, что еще они хотят закончить? Экономику, да, там, и так далее, и так далее. А вот священникам это, да, значит, священником никто не хочет быть, потому что работа тяжелая, трудная. Мефойнаг алайнаг епископ Амвросий арӕх ӕрцӕуы Хуссар Ирыстонмӕ, бабӕрӕг кӕны аргъуантӕ, фӕныхас кӕны цӕрджытимӕ. Уый куыд загъта, афтӕмӕй йыл алы ран дӕр ӕмбӕлынц зӕрдӕрухс ӕмӕ цинӕнкъарӕнтимӕ. Я очень люблю наш народ здесь. И я вместе с ними был тоже трудностями. Я тоже здесь был, когда мы не попадали в город. А слава Богу, что последние 9 лет сейчас мы мирно живем. Мефойнаг алайнаг епископ Амвросий куыд загъта, афтӕмӕй нырӕй фӕстӕмӕ дӕр йӕ бон куыд цӕуы, афтӕ кӕй ӕххуыс кӕндзӕн Хуссар Ирыстоны чырыстон диныл хӕст адӕмӕн. Козаты Дзерассӕ, Харибаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Ацы бонты Литвайы ӕфсӕддон службӕгӕнджыты хсӕн уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй дунеон чемпионаты Уӕрӕсейы ӕмбырдгонд командӕ рамбылдта цыппар сызгъӕрин майданы. Фыццаг дыууӕ бынаты бацахстой не мбӕстӕгтӕ олимпион чемпион Рӕмонты Сослан ӕмӕ Саболты Хетӕг, афтӕмӕй сӕ дыууӕ дӕр систы дунейы чемпионтӕ. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон цыппӕрӕм сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй донӕртӕ ӕхсӕвы 12 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон дыууӕ, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 13 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын дыууӕ ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕрттӕ. Фӕдӕмол нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.